puilano jotonono ani joto blog nainai khakaham takhorokno khulumpai kha tini khe chwng ani bwsajuk bai khowai poddo bill baijalbari o kaisa chamung food festival chamung ni kaisa banik tini iro ongo hingke aro chwng ani bwsajuk अरे मायो चिना चिना लागतसे चिना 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 लागतसे আমি কয়ে দিছি এখানে আইতো Orang 20 taka na. पुलिस ऑफिसर नहीं जो तो प्रेम कुछ नहीं बोलो पर कमाओ बोलो